Rakhai khou ruina 24 December khou ruina nungc zingbangc ruina kumna Christmas tuang ngai thau kanmei. Kumna sai tingkum kathanc tuang khum ngai zaeng akhatna nai takailou kamei lungc khou, kumna pat chang kamei tuang cham dina kha kumna kalou khang the. 24 December 2022, Christmas ngai bam kaigunmei, zayloumei, Gaithau Rey Gonmei. Gaithau Rey Gonmei ruina technology kauhna bammei zuk khou, Kahuluang thangc rui video call khou rui zaylouna, Zi Rapan pastor rui suang phey zay thaulou kan e. Church banza nunc rui jana gana swalou kan e. Ngai ariumei service. Zayloumei, Kakhanlungc Paanmei. Kakhanlungc Paanmei, kamei, kapu kanei napkuang chau khiamlou duna, tadina, ngakna zay suina zaylou the. Assistant Pastor Pouri Gaengmei rui Mary khou Khrista lungcguang khang nuhloumei lam khou message tiilou kan e. Ndunmei swna nchau o, laalou puni twmei lam raclou kan e. Sunday School lu ndauh kan the. Kaniw lu kaba bai baina gandauh nunc rui nking kan the. 25 na zauhmei service. Zayloumei, Zeptha Pu Phaumei. Pinsam de nang e. Leuthuan devotion zayna takei tipui zaeng rui, Zeptha pei rui pung 9 AM khou rui nsiang kahouh the. Nsiang liang ridaina khat khou rui thau kan the. Zeptha pu thau zih lang lana kata church khou rui kazanc la palou tho twna kapei kahuay kan the. Speaker Namsinmei rui angak liangmei thu service luai mak khou rui conductor tadak khang rana sw bammei sarin e twna sa kan the. Service luaina kaina zip dat kan the. Kalan Bible recitation, Bible pakhiammei tei 25 nungc kalan tei. Participant rui, participant ruhna padeih rui palou kan the. Gaysinpui rui pasaenglangna lu pam baih thau tina, meicpui nunc bam katheimei, mei line ganvsaekc thu alamh kahouh thau tina, kalua kalai kandak rui tin thaeklou dat kan the. Athuan rui Bible pani khou anuk kading khou nsu kan e. Kadaw chana first lai thei tangkhay tangkhay nzan khang nsu kan e. Hei tini ningtow da tio. 25 tingzin service. Zayloumei, Gaythau Lungcgaengmei. Mi nungc service khou situation hei simei, simei nimei lwn how lana, kamei rui mbuna security demand sw hap lana zaylou kan the. Function chairman ta service lungc khou ganvthau nunc khang kahu khou bam arrange swlou mak ge twmei zaeng rui Kamaringpou rui live attempt sw kan the. Function chairman tatpat tagut kungmei, kungmei peyna ariu kan the. Heavy security rui kakai nduang kailou dat kan e. 26 December Lathuan Rakai. Zayloumei PS Niamlung. Tingriu kan the. Kum tina hall khou rui church khou kalai gutna asik hakna zaylou kan the. PS Niamlungc rui function chairman ta nuanna sa kan e, mi kiu thu function chairman 25 nung run guangmei pi run tei weather rui khat sini nuh makmei e. Mi pi run khou tw rui Bay of Bengal Sea tuang tingmuang ta zay guang tuang e sa kan e. 26 Zingbangc Rakai ganv, Zingbangc Rakai. Ting kak dana hall khou ngai dat the. Zayloumei Thuankulung Guanmei kamei rui zaylou kan the. Namsinmei rui pari raclou kan the. Kalan Tanduan, 26 Kalan Tanduan ta lu swan khiam kan the. 27 ngai, Christmas khamhmei Lakhwan Rakai ganv. Zayloumei Silent rui zaylou kan the. Mi nungc tingmik khou Mister Gakhualung Panmei khatni Thomas guang kazauhlou kan e. Ading apei rui mi nungc tei meic ram zaulou khou rui ni Panmei kai nunc dai tu tu mai e twna sa kan e. Namsinmei assistant manager rui pari raclou kan e. Ngai, mi nungc tei, ngai guay kabam thay mak nga matak khat, karo khat tu kan e. Sinampu rui guay bam thay makmei thu manager khou kailou puni twna kau kan e. Church leader nunc ganv thau nunc le public nunc baanc thau khang saritna lou kan the. Benjamin manager rui guay phu towlou dat the, kasin karo min thak dat kan the. 27 December, nzianmei tak tu, ngai kariang nunc tei, December. Kailak sing ganv zan kan the. Zing kam kai the, ganv kai ti mak nga, kaitiang le kai, raengdai le kai, kasau kabau lou kan the. Kainung meic khat sini bam mak khe, kailuang pat kasau kadik the. Kana kana ta bai kahouh thau the. Laluna kapmei khwan padik kan the. Agitation kahouh kan the. Mi kiu thu nganvmei guay rui ganv zing mak khou kai mak ge thei, ntumei guay rui Zingbangc Rakai talak goi. Agitation kau hou thau the. Ntumei nunc, kaniw tuang agitation kaneimei tw ruina, ntumei nunc rui ganvsinmei nunc ta na kau tei, nganvmei nunc rui swluai o, swluai o, kau thau gay the. Kalua kalat ganv kai dat the, kasin karomei ni nthak dat kan the. 27 Tingzin Rakai, Rakai ganv. Zayloumei Daniel Thaumei, ping ping a service zaylou kan the. Mi nungc tension ganvsaekc amaan cham makmei audience tuang psychologist theilayna zaylou kan e. Situation lai swmei datmei lungc khou function chairman farewell speech pati dat kan the. Christmas tei kumna, kariangmei nungc tuang zimang tuang tei the. Suangphey zay kai datmei, ngai tuang suangphey zay kai datmei, Mister Lungguang rui zaylouna, Pastor Aguan rui suangphey zay kailou dat kan the. Michael rui kazaeng sina kap kan the. Madam Gaypuilu Gaengmei rui Michael flag zay kai dat tina, nang zaeng si bam rio. Ngai thu guang dat kani di ke tw tina Michael rui sa kan e. Kumhmei ta ramh e. Guay gi akai khang zan guang mak nga, Nungai mak nga de, tuang de kan e. Hei di ngai tuang lang di the. Tingkum than, 2023 tuang, tingkum than riumei tuang service tei. Zayloumei, Howmudai Guanmei rui, zay suina zaylou the. Pastor G Rapan rui pari raclou kan the. Tingkum kathan ariumei taanv duan khou tei zayloumei, Anim Phaumei rui zaylouna activities peyna takei kan the. Dance competition reyliangmei khou church staff, subscribe maansei, church staff ruina pana lam bammei ganv khou tei subscribe swmei hei maansei ganv thay dau rui tiguang kan the. Laziandai Pou rui kapumc kapu alam khou rui sw ngam kan the. Laziandai Lipei khang taanv tii mbu kan the. Lungbi Dinpouc rui kanuk tu kanuk sui de twna sa kan e. Two, Men Society. Men Society rui alam khang pading bam khou tei, Philistinmei Goliath rui Israel ta rih khaeng bammei tei kum e twna sa kan e. Baihbaihmei society ni alam suina alam kan the. Dance competition tuang di the. Tingkum kathan nkhwan bam nungc tei fundraise item BYF ruina laalou kan e. Mi ganv khou tei Daniel BYF secretary rui supliang theihmei di the. Rikmei khou guay tin pha la ngam kan the twna azinmei sa kan the. Puri rui meic guay ta liu kan the. BYF office khou syan kaina pana kum taanv dina na sa kan the. Ganvdaw nunc ra khou puri nsuna tanv tina, tunu lam mak nga kaniw phuret khau khou rana phungc tina, kaniw phuret pheyban zuat zuayna nguay liak ta de gay kan the. Tingkum kathan ariuna bungc kap nimei hu khou puri titulou tina bungc miwmei kasing kading thay dat mak the. Bungc miwmei kasing kading thay dat makmei pat kan the. 1st January 2023, lathuan ta tei. Zayloumei Kiudin Nang Paanmei rui mpin ramna zaylou kan the. Kamei rui tanguih bammei nunc ta sianglou kan the. Tanguihmei hei Seitaan tuang thay e, Bumaengh Nthanmei thay ram e twna sa kan the. Tanguih bammei nunc ruina ni, aniw ni rav kalumlouna tanguih bam de na sa kan the. Tingkum kathan ariu reyliangmei zingbangc ravkai ganv zayloumei Kagi Yang Gaengmei rui zaylou kan the. Jacob Pamei rui pari raclou kan the. Kakai khang ra kan the. Kum tina Chunrey Lungcpouc kalung puam a kakai kai khang a pari ra bam khang twna David daeng zut pui kaina, nang ni akai khang a ra dat mei o twna sa kan the. Kum tina David ni guanmei kai khang a ra dat mei kan the. 1st January zingbangc ravkai ganv khou tei Kathek Pei rui testimony tiilou kan the. Mei kamei ngamh hak e tu, ngamh hak e, hon lou kauh haklou sini, kachak na sa ti tiilou kan the. Custom tun khou lu swan suina sualou kan e. BYF tuang album khou swan khang kading khou rui Daniel rui reserve sw kan the. 2nd January Lethuan Rakai. Zayloumei Pobuilungc Pamei rui zaylou kan the. Opening prayer khou Diraipu rui, mi tuang service khou thu kakai kakai khang a tii raclou dat puri tho twna huayneylou kan the. David rui kakai khang ravdamei kan the. Chunrailungcpou rui kalum kariangmei laalouna akai khang racloumei khang ta thuanc ku the twna amen laalou service luailou kan the. Nkhamhliangmei, 2nd January tingzin rakai ntau hei Diwailungc Guanmei rui zaylouna service ngai kariangliangmei gayna takei the. Ading apu rui Pastor Aguan ta akai khang ravdamei o twna kapin ranv hakmei kan the. Associate Pastor rui gayliangmei tei kapa tho twmei latdyn khou meic guay khang ravsuina raclouna tingkum kathanc tuang kum ngai hei luailou the. Mi hei kumna dang thang ma paloumei tuang tei saloumei tuang e. Tuang e.